Nyabeta Nomanyete obwanchani Nyabeta Mbakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta Nyabeta eh. Nyabeta Narorire. Kwarorire? Naki bono ore? Mbuya ande toroseti na gochia. Ah, tiga lakini bono naiga konywa amache lakini tindarosa mono. Tiga nkoretere ekerogo. Eke bono ekanye. Eke, eke, eke. Eke bono. Ndeingo bono. Esukari tata riria ntwakora amang'ana aywo ntwateba ne nembeba toramoroke gose inki toramoroke nere okoba okorosia chikungi ne ne chikwende botuko. Bono karatiga iga bono, bono aye baba, bono tinkogora ebinto iga iga, togotumeka buna efamiri buna enka, erinde aye omanye gochaka kweroseria, ochake korigereria enda yago yoka, mpaka abande bono tochandeke igaa. Igo ntagete bono okore iga egento ekemo, nakeretwe esimi igoro, esimi egontebia ng'aki, reta omosubati tebia omosubati oyio aiche aiche iga iga, chiombe nchire iga iga twanibire, omoiseke asogete, chiombe echio tibatageti naende chi naende chirabasa ko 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 kogenda ande gose chinyore obokong'u. Igo omwana one, Ing'o ogokwanera karatiga? naye naye ngotebia. Inche? Eh, Ng'ende araria? Aria ng'umbu aria aria ng'umbu aria bwosebe. Tata nomanyete nki narwerete oo? Kwanya kogenda nonya buna omoibori obori ng'a inki omwana narwerete iga iga. Inki kwaminyokerete gochia oo? Igo ngotebie. Tokoenda nonya naye ase oigweti mbatebete omonto genda gochia ororo ntobwekaine. Choki para genda rika. Tindi gochia Takoenda rika rende. Bono omanyete rika ase ekegusii boronge rika yarenge ekero omosubati akure, mosubati omwabo omanya gocha korenda abana. Bono Bono rende assume- torakwa, assume bono ng'a noo noo nkwete. kwarenge eh, tingwasio omwana one. Tinkoombia ng'a nigo gwakwete gonkorocha omwana one iga, yaya. Igo ntagete okore iga, igo ntagete oimoke iga, naende rero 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 iga, ogende mpaka ng'umbu iga aria, inche ne chiombe chiria bono no nachi Tindi naende kogenda. chiombe isano chingima, Tindi kogenda, mpaka tindi kogenda nakane tindi kogenda. Imokia ekenyamondo gese ekioro na kerakio. Ninche nenge kogenda kore inche naminyokerete ngagotebia otige esukuru ogende kore buna ntwomire. Ngocha goaka nde kemonto kemeene iga ntaragenda esukuru ngose twaisire koigora. Ngocha komoaka nde. Inki gose giasoa omwana oyo chinyasore akare konywa bono? Tiga agende gochia aria na omonwa oyio obugete riori ngocha kobera barenge nere. Tata nakonya kobwatia ebinto bitaiyo. Mwanyatirie omotwe, naki naigure omotwe onyatirie. Bono egento togokora kemonto omanyete na eriogi Omotwe natwoka mpaka onyatirie. mpaka marogoba abanto ogokora. Tiga tosoe erungu oria oyio onye kobwata Inki mwa- ebesa. inki mwang'era stress iga? Onye kobwata ebesa ntang'ende ng'oyie esukari onye teiyo tiga nkobekere rikairo erio onywe. Ng'aki mwa- ng'aki mwang'a stress iga? Tiga ndarakere nyoka esimi, aiche bwango iga arore gose ng'a tiga ng'akere nyoka esimi. Inche tiga ndanya gokobekera erongo oria eyio, nere ero sukari ero teiyo pi. Abanto ki bamoire Aya korosia namang'ana ebinyangoko amakong'u. ne chikwerende botuko chiturungi chiturungi. Enda gochiarika Aro. ebinto. Aro, kaye bono kwachete okagenda, eh, ekeombe, ekeombe naki inde otantebetie nonya nkorwa marogoba baba. Chisegi chire iga chirochio bono nkwachiroche na korwa mambia barabwo buna chiarenge omochie oyo. Ah, inchuo bono, inchuo bwango iga nim- nimbwate ring'ana iga ntagete nkwane naye baba. Aya. Mogaka, karanchi gocha. Kwani ogoeta endagera ye chiombe igoro togweta iga aria? Onye amagoro ane nesumu abwate. Igo ogokwana nki bono? Narosire. Kwarosire nki gwakora? Mbora nasani gose nantebia yagong'wete naye ogochia okwamwegerera bwaire amabere nonkoru. Tegerera ange ebinto ogokwana gose ng'o make you sense. Gokwana kende gionsi? Naigo gose Red Cross gwachaka gokora, naki omonto arauye amabere oikire mpaka chilifu ibere iga iga. My friend karategerera. Oigure? Togokwana kende gionsi, gwategerera kwaigwa nonya naye bweka kwaretegerera naki inki eke gose ngokwana. Bono amatobe ngokwana. Korwa mambia gwakabogete bono nki gwakorire onye ne chinsiaga. Mama ontoma. Karategerera ndakoborie. Gwatiga nakoboria kwansa kwamanya gochaka kong'iraneria. Tori koiraneria kende gionsi. Achi nomonto omong'ao orabugere igo, kwaigure? Kwana ng'o ande arabeke esimi iga nkoigwe. Aye korwa mambia gwakabogete, obochafu bwoka gwakunire, nobore ekoroto kiao korwa inse. Korwa nakabogete nachire nature ebituma amato aria, nabekire igaa bisusane erinde bigongororu biende etinga. Chinsiaga naretete igaa, tokenyeti nonya na eyemo. Chiombe echi chikwana ama egesumu, chingoko echire iga aria, chire egesumu ime, chitaraegwa nonya kende gionsi. Ogontebia bono ng'a gwatomwa gose nanti yane gose ki gose. Etaoni nenge koenda, omong'ina onde okong'a, ontoma ng'ende nchi korora chibesa chia amabere. Emekoono eyio y'omonto obwangire okong'a chibesa, timeti inki ataigwe. Natebigwe naye ogochia gwateba aegwe amabere. Timeti gose nkwaye ogochia gwatwa chinsiaga, naki ekio mokomoera amabere gose? Tinkomanya. Inki gekarenta amaeti inche. Mogaka lakini notegererete nki okwana? Gose ogokwana kende gionsi? Iga tokorara nchara okoba ya abanto batari bagokwana gose gose. Still manya torachaka gokwana, ebinto ogokwana mbiya, biri go make sense. Ngwanche ore okore egento kebwenerete gokora. Mwanche ng'irere mama eripoti antoma, inche ng'wete nane emekono agonkwanera bono juu nkogotebia ase ninkoru, bado ngokwana ore ekero ogokwana. Nonye inyora rituko riria ritang'ani ngogotebi ng'a inche amo nagwanchire. Aye tochieti goteba kende ekoba serious. Lakini bono, ekero iga, ase abaiseke baria bange abange naranyore gochia magega, naende amaene igo babuete ase atambe sana. Nabo bono nabo mbwate endoto gete. Gocha goika iga iga, yaani enerete aye beka omonyene bwamwena korora kweli omomura oyo nare serious. Mente, abasacha ba siku hizi mbari kwamanya. Yaani, nabo agokora kende gionsi erinde awine enkoro yaye. Karanteme ngoinche, ntegiango keria otagete nkore, nario oamini nteme inche. Abwo nabande bono karantema inche. Kende gionsi keria ogoteba ng'a eneti bagoko bagokora bawinie enkoro ya omonto. Bono inche ntete orantema, orore gose nkowini kebokora gose ndi nde serious. Bono naki ndakore manye serious oyo. Chama ng'amini, ng'amini. Omanyete abasacha ba siku hizi ne chinkong'u. Au. Au. Nyanchama torancha pi mpaka korwa nakabora oria oche naetire amakori aya naikire mpaka nachire goika mochie iga. Omanyete onchomba, is very rare konyora omosacha buna aye, okori okoboria chinchera mpaka goika ase omonto oanchete. Very rare konyora omonto buna aye. Amaene. Furthermore, abasacha abange ebagotong'aina, tiga mbekere ebagotong'aina, batotebia tiga ngotomere efare, toi moch otire gocha ase tomenyete. Abaiseke twaimoka igoro, togokora efare eywo bachaka gokora ki? Goto blame bosa. But inche nagokigwa naye, but ogosaba kwane nkori ng'a onye gokong'ancha, oanche na efamiri yane. Amasikani aria ong'ete, osike na efamiri yane, ekiagera obwo nabwo obosemi mama ominto ang'ete. Karatiamani buna nere. Ee mami noare osokire ake igo, but namweresete omogeni nare ogochete. Ee anytime nabo arache. Kiagera inche tinkomobusa kende kiagera oria mama. Kiagera kende nabo kerambere nsinyo ngai ngotama gochia. Oyo nere obotamero bwane. Buya sana. Yeah. Inche, ogocha kwane mpaka ninde serious, naanche anche amasabo aywo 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 abwo, nainche naro ngosaba. Eba nokong'ancha, onya goncherengi maate rogoro maate rogoro, abaibori bane nainche basike, eh, erio bobe obwanchani bwaito borakore ki? Boragenderere. Naboigo naende obe omonto ore hardworking ase egasi yago. Keria egeka okonyora, orete esukari ndete echumbi obogima bwaenderere, that is life.